Dan galit kayak kan udah. Lu benci apa naik pesawat? Udah ngomong mau mobil. Oh, jangan pakai ini. Jangan pakai. Rapi. Dapat duit kente, tak bongkar. Jangan pakai. Tapi juga lo mau beli Harus minta beli bersih sampai berapa persen? Siraman mah ayah. Siraman naik pesawat. Siraman kerana siraman Ican. Kunan kali tinggal aku di jalan kene. Oh, di jalan aja di Joko. Pakai mobil. Oh, pakai mobil Joko pakai mobil. Berapa persennya? Ning, bersih amat kamu, Ning. Bersih golis. Ya, senang orang-orang senang. Senang atuh, senang. Oh, senang. Apa senang? Guys ya, dikit lagi guys, matang guys. Tahu banget saya kenal.
Panas guys. Yo guys, balik lagi bersama gua ya. Kali ini gua mukbang mie guys ya. 2 picis mie goreng kandang ya. Tuh. Lihat. Lapar banget, coba makan. Kita baca doa dimulai. Amin. Kita minum dulu guys. Buat kalian. Masih ada asap, masih panas guys ya. Guys. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Guys. Mantap. Bisa nyemak bisa enggak guys ya, karena gua ada dia nyemaknya jadi ada airnya guys tuh.
habis guys. Ya Allah. Mau muntah ya Allah. Jangan lupa guys, yang mau cobain segera nyobain ya. Enak punya guys ya. Panas guys. Sampai berkeringat tuh guys tuh. Terima kasih yang sudah menonton video ini, semoga menghibur ya. Jangan lupa guys subscribe guys, like, komen. Terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Salam anak.